بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. صلى الله وسلم على سيدنا محمد الحبيب الذي تزينت بذكره الأرض والسماوات. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله في كل الأوقات. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Salawat serta salam kita aturkan kepada beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana dengan sebab beliau maka suasana dunia, suasana akhirat menjadi terhias dengan indah. Begitu pula salawat untuk para sahabat, untuk para tabi'in, para pengikutnya sampai akhir zaman. Amma ba'du, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fadlullah subhanahu wa ta'ala alaikum wa ala hadha al-majlis an ja'ala min awqatikum ma fihi ridwan Allah subhanahu wa ta'ala. Suatu anugerah dan kelebihan yang datang dari Allah Subhanahu wa ta'ala untuk kita semuanya, di mana kita saat ini berada di dalam suatu majelis yang tidak ada lain tiada bukan maksud dan tujuan kecuali untuk mendapatkan ridha Allah. Nas'alullah ridwanahu ya Allah. Mudah-mudahan ya Allah berikan kepada kami ridha-Mu ya Allah. Amin. Ashkurullah ala dhalik. Qul walhamdulillah. Kita bersyukur kepada Allah, katakan serentak alhamdulillah. Warad fi hadits Ibn Abbas kama rawahu al-Bukhari, Tirmidzi, Ibn Majah, qala sallallahu alaihi wasallam ni'matan maghbunun fihima katsiran minan nas, as-sihhatu wal faragh. Diriwayatkan oleh beliau sahabat Abdullah bin Abbas sebagaimana yang diriwayatkan oleh Imam Tirmidzi radhiyallahu anhu wa ardhah. Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, ada dua kenikmatan yang sering diabaikan oleh manusia, yaitu kenikmatan sehat dan kenikmatan luang waktu. Nas'al Allah subhanahu wa ta'ala an yudima alaina afiyatahu ya Allah. Semoga Allah subhanahu wa ta'ala melanggengkan untuk kita suatu nikmat sehat wal afiyah. Wal waqtu min manazil as-sa'irin ila rabbil alamin. Di antara wasilah agar kita bisa sampai kepada Allah, sampai kepada ridhanya Allah, adalah menggunakan waktu sebaik mungkin. Qala Allah thumma ji'ta ala qadari ya Musa. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, wahai Musa, engkau telah datang pada waktu yang ditentukannya. Alhamdulillah, idza marra 'alaika waqtuk wa anta fi ta'atillah. Bersyukur kita kepada Allah dengan mengucapkan alhamdulillah, di mana waktu dalam kehidupan kita berjalan isinya enggak ada lain kecuali ibadah dan taat. Kam kathirun minkum al-an عنده صحة وعنده فراغ لكن جالس في الغفلة وفي المعصية. نسأل الله العفو والعافية. Banyak sekali seumur kita semuanya mungkin di luar sana dilalui dengan waktu dan masa isinya cuma maksiat dan lalai kepada Allah. إذن بتوفيقه صار المطيع يطيعه سبحانه وتعالى بتوفيق الله. Kalau sudah kita mengetahui hal semacam itu, kita yakin bahwa kehadiran kita tiada lain kecuali atas taufik dari Allah, dan sebab taufik tersebut seseorang mampu untuk bertaat kepada Allah. فاحفظ اطلب من الله أن يحفظ عليك هذه النعمة. Minta sama Allah, berharap sama Allah, ngadongake tangan kita kepada Allah. Mudah-mudahan waktu kita selalu dijaga oleh Allah untuk hal-hal yang baik. أنتم الآن في هذه اللحظات تحتفلون بمرور سنة، والسنة زمن وقت مر عليكم، تحتفلون بذكر مجلس عليا
ما شاء الله مجلس عليا من العلو ما شاء الله. Pada malam yang sangat mulia dan berkah ini, kita semuanya berbondong-bondong putra dan putri untuk menuju pada suatu acara, yaitu milad berjalannya 1 tahun majelis yang bernama Aliyah. Kita tahu Aliyah diambil dari kata-kata naik terus, naik terus, naik terus, insya Allah. كل من شارك في هذا المجلس بدعاء بوقت بمال بأي شيء ونيته صالحة فهو في رضوان الله ويرجى له يوم القيامة أن يستقبله رسول الله صلى الله عليه وسلم. Para hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalam waktu 1 tahun ini, setiap nafas yang keluar dari kita, setiap tenaga yang kita gunakan, setiap kekuatan yang kita kerahkan, setiap waktu yang kita manfaat untuk menjadikan majelis ini tambah bermanfaat, berarti 1 tahun full ini kita semuanya berada dalam ridhonya Allah. Amin. Semoga dengan khidmat kita dalam masa 1 tahun ini, imbalan yang terbesar telah nanti bisa berjumpa di surga dengan Nabi Muhammad SAW. Kullu syai'in maktubun 'indahu ahsahu Allah wa nasuh. Segala sesuatu yang sudah kita lalui, khususnya selama 1 tahun, sudah ditulis dan ditentukan oleh Allah di Lauhul Mahfuz, dan Allah Ta'ala maha menjaga dan mencatat segala sesuatu yang Allah inginkan. Nabi sallallahu alaihi wasallam bada da'watahu sallallahu alaihi wasallam bi afrad. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, Sayyidina Ali bin Abi Talib, سيدتنا خديجة الكبرى، سيدنا خديجة، سيدنا بلال. بدأ هذا الشرف وهذا الدين بأفراد لا يعتدون بأصابع. Kita tahu dalam kitab sejarah permulaan adanya Islam yang saat ini sampai meluas diawali dengan beberapa bilangan manusia. Saat itu di kota Mekah yang ada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi Nabi Muhammad, kemudian sahabat Abu Bakar Siddiq, kemudian sahabat Ali bin Abi Talib, kemudian Siti Khadijah al-Kubra dan putrinya Siti Fatimah radhiyallahu anha wa ardhaha. Dari situ permulaan tumbuhnya Islam dengan beberapa bilangan yang terbatas. Kam adadul muslimin الآن في الأرض? Berapa jumlah kaum muslimin muslimat saat ini di seluruh dunia? Kulluhum bihimmat fard wa huwa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semuanya itu karena barokahnya satu cita-cita yang tinggi mulia, yaitu cita-citanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam idza dakhala qalbak taba qalbuk. Jika ruhnya Rasulullah, semangat Rasulullah saat ini masuk dalam sanubari kita, maka timbul semangat seperti semangatnya Rasulullah. Idza fakkarta bi'aqlak fi da'watihi wa nashr al-khair taba 'aqluk. Jikalau kita saat ini ikut andil dengan akal kita yang terbatas, berpikir bagaimana sistem dakwahnya Rasulullah, bagaimana sistem untuk Rasul menyebarkan Islam, maka saat itu akal kita menjadi mulia dan utama di hadapan Allah. وإذا ذكرته بلسانك طابت لسانك به صلى الله عليه وسلم. Dan jikalau kita mengingat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan lisan kita, yaitu dengan bersolawat, maka saat itu lisan kita baunya harum di hadapan Allah. وإذا ذكرته في مجلس طاب هذا المجلس. Dan jikalau Rasulullah selalu diingat dalam setiap majlis, maka majlis semacam ini akan keluar parfum yang wangi yang naik di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Anas bin Malik
يقول اليوم الذي دخل فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة أضاء منها كل شيء. Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu wa ardhah, beliau bercerita ketika datang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari Makkah menuju Madinah, saat itu saya melihat bahwa kota Madinah semuanya bercahaya. كانت تسمى يثرب وكانت فيها الحمى شديدة. Dahulu sebelum Madinah penyebutannya adalah Yathrib, yang mana saat itu dengan penyebutan Yathrib banyak bala, banyak musibah, banyak penyakit. لكن لما دخله صلى الله عليه وسلم سميت طيبة. Maka setelah Rasulullah masuk ke dalam kota Yathrib ini, maka berubah namanya menjadi Thayyibah, yang harum dan yang penuh dengan wangian. وسميت طابة. Dan begitu pula Madinah disebut dengan sebutan Thabah, حتى أن كل من دخلها يطيب. sehingga setiap individu kaum muslimin masuk ke dalam Madinah maka akan terasa hatinya sejuk dan merasa hatinya tenang dan nyaman. وإذا لم يطب في طيبة عند طيب به طابت الدنيا فأين يطيب. Kalau kita di dunia ini belum bisa merasakan bau harum atau bau wangi atau perasaan yang tenang dengan kita selalu mengingat kepada Rasulullah, di mana di dunia ini kita harus mencari ketenangan. Hadirin, قال سيدنا أبو بكر الصديق اليوم الذي توفي فيه صلى الله عليه وسلم رفع الستارة سيدنا أبو بكر عن النبي صلى الله عليه وسلم وقبله وقال سيدنا أبو بكر تبدأ حيا وميتا يا رسول الله. Di saat sahabat Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah mendatangi jenazah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lalu dibuka kafannya, dibuka melihat mukanya Nabi Muhammad. Lalu sahabat Abu Bakar mengatakan, ya Rasulullah, engkau sungguh indah ketika engkau hidup, indah bahkan saat ini pun ketika engkau wafat juga indah. والعير إذا أقبلت على المدينة وأشرفت على المدينة ورأت المدينة تهرول إلى النبي صلى الله عليه وسلم، تمشي بسرعة إليه صلى الله عليه وسلم، يسوقها الشوق له صلى الله عليه وسلم. Hayawan-hayawan yang dari luar Madinah, entah itu unta, entah itu kuda, kalau sudah mendekati kota Madinah, itu mereka dengan sendirinya gampang lari, bahkan berlari-lari karena rindu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ماذا قال الإمام الديبعي في المولد؟ ألم ترها وقد مدت خطاها وسالت من مجامعها سحائب فإن طربت كما هامت وإلا فإنك في طريق الحب كاذب. Lihat, sebagian syair mengatakan ketika hayawan-hayawan itu sudah mendekati daripada kota Madinah, mereka berlari-lari dengan sendirinya dan dilihat air mata mereka menetes demi menetes, kemudian menaungkan suara-suara yang menunjukkan tentang kerinduan. Dan siapa lagi kalau yang tidak dirindukan adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. كان رجل من المشركين اسمه فضالة ابن الملوح، كان مشرك في مكة. Dahulu ada salah seorang musyrik di kota Makkah namanya Fudalah bin Mushawih bin Mulawih, musyrik. هذا فضالة كان يحب الجلوس مع النساء ويحب الحديث مع النساء. Dahulu Fudalah ini dia senang kumpul dengan wanita-wanita dan suka ngomong-ngomong, ngobrol-ngobrol dengan kaum wanita. يضيع وقته مع النساء كلام له. Dia ini Fudalah menghabiskan waktu, menyia-nyiakan waktu dengan sering kumpul dengan para wanita dengan ucapan-ucapan yang tidak bermakna. لما دخل النبي صلى الله عليه وسلم فتح مكة قام هذا فضالة يريد أن يقتل النبي صلى الله عليه وسلم. Ketika Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam masuk ke kota Mekah saat Fatu Mekah, Fudalah lihat Nabi dan Fudalah pengen membunuh Rasulullah. أخذ خنجر ووضع فيه سم وطرحه تحت إزاره
ومشى كأنه مسلم والنبي يطوف في الكعبة وهو يطوف وراء النبي صلى الله عليه وسلم. Apa yang dilakukan oleh Fudalah? Mengambil yang namanya pedang, lalu kemudian ujungnya pedang dikasih racun, kemudian diletakkan di depan perutnya ini, kemudian ditutupi, menampakkan dirinya Islam tapi niatnya untuk membunuh Rasulullah. Fudalah ini etok-etok tawaf di belakang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niyatuhu an yaqtula Rasulullah wa qad a'ada Allah min dhalik. Dia punya niat jelek ingin membunuh Rasulullah, tapi Allah Ta'ala selalu menjaga Rasulullah. انظر إلى فضالة مضى عليه وقت وهو في معصية. وهي معصية يا الله، معصية كبيرة. ماذا يقتل النبي؟ وقت وهو يمشي خلف النبي يريد فرصة يقتل النبي. وقت مضى عليه من أكبر المعاصي. Lihat, bayangin ya, pada waktu sejenak tadi keinginan Fudalah untuk membunuh Nabi ini maksiat yang paling kejam, dan tidak ada maksiat yang paling kejam melebihi maksiat pada waktu dengan tujuan untuk membunuh pemimpin dunia dan akhirat, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وهو يطوف والنبي أمامه وخلفه وقف النبي ونظر إليه. فضالة ما تحدث به نفسك. Ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berbalik badan, pas di belakangnya ada Fudalah, Nabi mengatakan, "Hei Fudalah, niatmu saat ini kamu sedang apa? Pengen apa ini? Apa yang ada dalam benakmu saat ini?" عرف النبي صلى الله عليه وسلم ما في قلبه. Nabi Muhammad sudah tahu bahwa tujuan Fudalah untuk membunuh beliau. لكن انظر إلى الرحمة صلى الله عليه وسلم. Tapi lihatlah sifat kasih sayang beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. هل أمر بقتله؟ لا. Apakah Nabi perintah untuk membunuhnya? هل أمر بحبسه؟ لا. Apakah Nabi perintah orang lain untuk memenjaranya? هل دعا عليه أن الله يهلكه؟ Apakah Rasulullah mendoakan jelek kepada Fudalah? ليس هذا من وظائف الأنبياء. Ini bukan sifatnya qudwah hasanah dari kalangan para nabi dan para rasul. وظائف الأنبياء وأتباعهم الرحمة والشفقة بالخلق. Mandat atau sifat yang dipegang oleh beliau para anbiya dan para pengikut para anbiya adalah menaburkan kasih sayang di permukaan bumi ini. ثم طاف صلى الله عليه وسلم. Kemudian Nabi Muhammad melanjutkan tawaf kembali. ولا زال الخاطر في فضالة أن يريد أن يقتل رسول الله. Tapi Fudalah masih juga pengen dengan niat buruknya untuk membunuh. فالتفت إليه النبي. فضالة ما تحدث به نفسك؟ قال لا شيء، أذكر الله يا رسول الله. Rasulullah berbalik badan lagi mengatakan, Fudalah, apa yang tertanam dalam hatimu, apa yang kau inginkan? Jawabnya Fudalah, enggak ya Rasulullah, enggak, aku berzikir kepada Allah. لو قتلها رسول الله لمات على الكفر ولا دخل النار. Kalau seandainya saat itu Rasulullah nyuruh orang lain membunuh atau dibunuh, mungkin Fudalah mati dan masuk dalam neraka. وضع يده صلى الله عليه وسلم في صدر فضالة ودعا لفضالة. فضالة قال والله ما رفعها إلا وهو أحب الخلق إليه صلى الله عليه وسلم. Apa yang dilakukan oleh Rasulullah, hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah, sallu ala Nabi Muhammad, sallu ala Nabi Muhammad. Rasulullah mengangkat tangannya, lalu kemudian meletakkan di dada Fudalah, tangan yang penuh berkah, penuh rahmat. Lalu apa yang dirasakan oleh Fudalah? Fudalah mengatakan, setelah tangannya Rasulullah diletakkan di dadaku, kemudian diangkat, demi Allah, seketika itu tidak ada manusia di dunia di akhirat yang paling aku cintai melebihi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. إذن سبق حنانه لفضالة. Berarti dari sini kita bisa ngambil kesimpulan, rahmatnya Rasulullah
telah mendahului kebencian daripada fadalah. اسمع أيها الحاضر وأيتها الحاضرة اسمع. Dengarkan hadirin hadirat yang dirahmati oleh هذا رحمته لمن أراد أن يقتله فكيف لمن حبه صلى الله عليه وسلم. Ini adalah sifat kasih sayang Rasulullah kepada orang yang hendak untuk membunuhnya. Bagaimana kira-kira kasih sayang Rasulullah bagi orang yang mencintai beliau? كيف لمن قام بهذا المجلس. Bagaimana orang yang berupaya untuk andil memakmurkan majlis semacam ini? كيف من فاضت عينه شوقا إلى رسول الله. Bagaimana bagi orang yang melelehkan kedua air matanya karena rindu kepada Rasulullah? تخيل كيف يقابلك يوم القيامة. Bayangin bagaimana saat kita semuanya hadir bersama-sama di padang mahsyar bertemu dengan Rasulullah. هذه اليد لما وضعت في صدر فضالة سيرجع إلى النساء سيتحدث مع النساء لا. Lihat ini barokah tangan Nabi Muhammad yang diletakkan di dada daripada sahabat Fudalah. Setelah itu apakah Fudalah kemudian berbicara lagi kumpul dengan wanita-wanita seperti dahulu? Tidak. Fudalah sudah berubah, bukan Fudalah yang dulu lagi. أنت خرجت من هذا المجلس تعصي الله. Kita bolak-balik majlis, bolak-balik hadir majlis. Apakah nanti keluar kita ada keinginan untuk bermaksiat kepada Allah? وتأخذ تجارة فيها ربا. Kita keluar nanti kemudian kita masih bermuamalah yang di dalamnya ada riba. وتقطع رحم. Apakah nanti setelah dari majlis kita putus silaturahim kita? وتكون عاقل والديك. Durhaka kepada orang tua. وأنت شرفت نفسك بذكر النبي صلى الله عليه وسلم في هذا المجلس. Dan kita saat ini dan seterusnya insya Allah merasa mulia dengan kita menyebut Nabi Muhammad. لا ما يمكن هذا. Itu tidak mungkin sifat-sifat kita kalau kita قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني. Katakan wahai Muhammad di dalam Al-Quran, jikalau mereka hamba-hambaku betul-betul mencintai Allah, maka mereka akan selalu mengikuti jejak-jejakmu. فضال أصار قلبه كله محمد صلى الله عليه وسلم. Lalu Fudalah sekarang jadi apa? Fudalah hatinya semuanya Rasulullah. انقلب الظلمة إلى نور. انقلبت الظلمة إلى نور. Berubah hatinya Fudalah yang dahulu gelap menjadi bercahaya. مر على النساء فضالة فنادته النساء فضالة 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 تعال تعال تعال. نور محمد هنا Allah صلى الله عليه وسلم. ketika Sayyidina Fudalah berjalan-jalan lalu kemudian dipanggil oleh wanita-wanita, Fudalah, Fudalah, kemari, kemari. Apa jawaban? Beda, bukan Fudalah dulu sudah. Fudalah saat ini hatinya penuh dengan nur Nabi Muhammad. دخل نور النبي في قلبك في هذا المجلس. Dan saat ini insya Allah nur kita akan, nur Nabi Muhammad akan masuk dalam majlis kita. 2 majlis, 3 majlis. احفظ هذا النور. Jagalah cahaya semacam ini. لا تضيع هذا النور بقطيعة رحم. Jangan sampai sia-siakan, jangan sampai putus cahaya ini karena sebab kita memutus silaturahmi. أو باتخاذ أموال مشبوه في الربا أو غير ذلك. Atau muamalah yang mengandung riba-riba yang diharamkan oleh Allah. حافظ على هذا النور. Jagalah cahaya saat ini yang ada dalam hati لقد kita. جاءكم من الله نور. Allah telah berfirman, nurnya Nabi Muhammad telah datang kepada diri kalian. خذ هذا النور بقوة. Ambillah nur ini dengan kekuatan kita semuanya. واظب على هذه الجلسات. Maka istiqomahlah untuk hadir majlis. ادعو أولادك لهذه الجلسات. Ajak anak-anak kita hadir majlis macam ini. نساءك لهذه الجلسات. Ajak istri dan anak-anak putri kita hadir majlis macam ini. الدال على الخير كفاعله. Karena dalam hadis orang yang menjadi sebab kebaikan maka akan terus mendapatkan pahala yang melakukan kebaikan. كيف حالك إذا استقبلك النبي يوم القيامة ووجهه مبتسم في وجهك؟ Bagaimana bayangan kita hadirin hadirat dengan jerih payah kita saat kita
kita berbondong-bondong di padang mahsyar, lalu kemudian disambut Rasulullah dan Rasulullah bangga wajahnya berseri-seri sebab kita. ابتسامة منه واحدة تنسى الدنيا وهم الدنيا. Senyuman satu dari muka Rasulullah akan membuat diri kita tidak akan celaka dunia dan akhirat. وإذا سلم عليك النبي السلام عليك يا فلان. Allah. Kalau seandainya Rasulullah mengucapkan salam untuk kita, Assalamualaikum ya fulan, bagaimana ini hadirin? بعض الصالحين لما يسلم على رسول الله يسمع النبي يرد وعليك السلام ورحمة الله وبركاته يا شيخ. Sebagian orang-orang saleh dari kalangan ulama-ulama terlebih dahulu, setiap kali beliau sering-sering mendapatkan salam dari Nabi Muhammad SAW. Di saat beliau mengucapkan salam, dari Rasul mengatakan waalaikumsalam ya Syekh. هذا قلب سبق إلى المدينة. قلب سبق إلى المدينة قبل جسده. Hati semacam ini berarti setiap detik ke Madinah. الإمام الحداد لما دخل على النبي السلام عليك يا رسول الله سمع النبي يرد عليه وعليك السلام ورحمة الله. Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad, pengarang Ratib dan pengarang Wirdul Latif, pernah beliau berziarah bermuajah di makamnya Nabi Muhammad, lalu mengatakan Assalamualaikum ya Rasulullah. Seketika itu mendengarkan jawaban langsung dari kuburan Nabi Muhammad, waalaikumsalam warahmatullah. Allah قادر ولا مش قادر؟ Allah Ta'ala mampu atau tidak semacam itu? قادر والله مش قادر يسمعك سلام رسول الله. Allah Ta'ala mampu untuk mendatangkan ucapan salam ini dari Nabi Muhammad SAW. Allah يقول في القرآن إن الله يسمع من يشاء. Di dalam Al-Quran disebutkan hanya Allah punya kemampuan untuk memberikan pendengaran kepada setiap orang yang dikehendaki. فقدرته مطلقة وهو قادر على كل شيء. Sifat kekuasaan Allah Ta'ala tidak terbatas, kemampuannya tidak terbatas, memberikan dan terus memberikan terhadap orang yang dikehendaki oleh Allah. كان بعض الناس مر بمقبرة فيها صالحين كلها. Dahulu ada sebagian orang lewat kepada kuburan, dan di situ kuburan banyak dari kalangan orang-orang saleh. يقرأ في هذه المقبرة فمنهم شقي وسعيد فمنهم شقي وسعيد، يكرر فمنهم شقي وسعيد. المقبرة فمنهم شقي وسعيد فمنهم شقي وسعيد. Lalu orang soleh, orang ini lewat sambil membaca dan melantunkan salah satu firman Allah yang artinya sebagian di sini ada orang bahagia, sebagian ada orang susah, sebagian ada orang yang selamat, sebagian ada orang celaka. Terus diulang-ulang ayat ini. سمع صوت من القبر مر يا هذا ليس فينا شقي. La ilaha illallah. ليس فينا شقي. Dengar suara dari kuburan mengatakan, hei fulan, cepat lewati kami. Tidak ada dari kalangan kami yang celaka, semuanya kami selamat di akhirat. لا إله إلا الله. هذه قلوب موصولة بالله. Hati-hati semacam ini yang diberikan Allah kepada para anbiya, Hadi majalis karena nyambung kepada Allah. هذه المجالس توصلك بالله. Majlis semacam ini secara khusus lama kelamaan akan menyambungkan diri kita kepada لا Allah. ترضى أن تدخل الجنة وحدك، اجعل أولادك وزوجاتك معك. Dari sini kita faham, jangan sampai kita masuk surga sendirian. Hadirin, ajak anak kita, ajak tetangga kita, أقاربك، ajak kerabat kita, أصحابك في الشركة في العمل، ajak teman-teman kita, baik itu teman-teman yang satu kerja, كل أهل كرسي، semuanya penduduk Gresik, insya Allah, إندونيسيا، semuanya penduduk Indonesia. كبرت الهمة كل العالم. Kalau himmah, cita-cita kita kuat dan tinggi, maka tujuan seluruh alam masuk Islam. لا ترضى أحد يدخل النار. Jangan sampai hati kita punya keinginan untuk masuk. اللهم أجرنا من النار. Ya Allah, selamatkan kami dari neraka. اللهم ادخلنا الجنة مع حبيبك محمد بلا
حساب. Ya Allah, masukkan kami ke dalam surga bersama Rasulmu tanpa hisab. اللهم ادخلنا جنة معه فإنه أول من يدخلها يا الله. Masukkan kami semuanya ke surga bersama Nabi Muhammad, karena Nabi Muhammad pertama kali manusia yang masuk ke dalam surga ya Allah. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu. Allahumma ij'alna ma'ahu ya Allah. Muhammad adalah utusan Allah dan orang-orang yang selalu bersama Rasulullah. Semoga kita digolongkan termasuk orang yang bersama Rasulullah. Ij'al hadhihi majalis sabab an nakuna ma'ahu fil akhirah ya Allah. Jadikanlah majlis semacam ini ya Allah termasuk majlis yang menjadikan sebab terangkatnya derajat kita di akhirat bersama Allahumma ya Allah, ma 'amilna min su'in aw ma'siyatin qabla hadhihi al-jalsa famhuha wa'fu 'anha ya Allah. Ya Allah, jikalau ada kemaksiatan atau perilaku yang buruk sebelum kami masuk ke majlis ini, setelah ini ya Allah ampuni semua kemaksiatan kami dan dosa kami. Allahumma la nakhruj min hadhihi al-jalsa illa wa qad qulta fina lana wa li ahlina qumu maghfuran lakum. Ya Allah, qutilat sayyi'atukum ya hasanat. Allah, di dalam majlis ini setelah kami berada di dalamnya dengan istri dan anak kami dan kami semuanya, maka anugerahkanlah kepada kami ucapanmu di dalam hadis, kalian semuanya bangun dari majlis ini, dosa-dosa kalian diampuni oleh Allah. Allahumma inna amanna bihi wa lam narah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kami iman kepada Rasulullah tapi kami belum pernah melihat Rasulullah. Fa'akrimna bi ru'yatihi fid dunya wal akhirah ya Allah. Muliakanlah mata kami ini ya Allah untuk memandang wajah Rasulullah dunia dan akhirat. Wa ashribna bi hawdihi syarif yaum al-qiyamah ya Dan Allah. anugerahkan kepada kami mulut kami bisa meminum telaga Nabi Muhammad di padang mahsyar. Uthbitu ala ma antum fihi. Maka istiqomahkan kalian dengan majlis taklim semacam ini. Zid min hadha al-khair. Kalau bisa ditambahi lagi rutinitas Wad'u ghairak li hadha al-khair. dan ajak orang-orang di luar sana untuk bisa masuk ke dalam majlis taklim semacam ini. Hatta yarfa Allah al-balaya 'an al-muslimin ya Allah. Semoga bala dan musibah sebab majlis semacam ini diangkat dan dijauhkan oleh Wa Allah. yarfa 'anna tasallatul yahud wan nasara ya Allah. Dan kita akan dijaga mudah-mudahan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan majlis ini dari fitnah-fitnah orang-orang kafir, orang-orang musyrik. Ihfaz akhwana fi Gaza ya Allah. Jagalah teman-teman saudara kami di daerah Gaza ya Allah. فإن يا الله نبيت كل واحد في بيته نائم آمن وهم فوقهم الصواريخ والقنابل يا رب يرفع عنهم هذا الشدائد يا رب. Mereka di sana sedang tidur, nyenyak tidur, tapi kadang-kadang di malam harinya ada bom, ada segala sesuatu yang menakutkan. Ya Allah, angkatlah semua bala dan musibah di sana ya Allah. ونسألك يا كريم ويا ودود أن تخصنا بما خصصت به عبادك الصالحين من الصلاح والولاية والتقوى والهدى يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا مفاتيح للخير مغاليقا للشر. اللهم إنا نسألك العافية وتمام العافية ودوام العافية وشكر العافية. اللهم انظر لأمة حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم واصلح بالهم واصلح شؤونهم كلها يا أرحم الراحمين. اللهم يا كافي البلاء اكفنا البلاء قبل نزوله من السماء يا الله. اللهم يا كافي البلاء اكفنا البلاء قبل نزوله من السماء يا الله. اللهم يا كافي البلاء اكفنا البلاء قبل نزوله من السماء يا الله. اللهم احينا على لا إله إلا الله وأمتنا على لا إله إلا الله وابعثنا على لا إله إلا الله. إذا وردنا عليه فأسقنا بيده يا الله وأدخلنا معه يا الله ومر بنا على الصراط سالمين يا الله. اللهم نشهده ونشهد أصحابه يا الله. اللهم تب علينا توبة نصوحا زكنا بها قلبا وجسما وقالبا وروحا. اللهم إنا نستغفرك يا الله فتب علينا يا تواب. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. يا كريم يا غفار. اللهم لا تحرمنا خير ما عندك لشر ما عندنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. تب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.